Umbili ngajakalasho uzibona zizingelwa nje ziyavuthwa empizweni ngokungxama. Zizingela nyhani yanxa. Honeni mina ndikhanyele into yokuzingela mina ndizingela bakuzala umkhenkce ndizoyibeka empizweni. Ngenazoyitya ungahanga ugodo lukhaba umbethe. Avoni bazidela ingubo ekuseni foni mina zikhaba imibethe kodwa bendigodola ngapha olammango inenca. Kaloku indlela yami bisuka ngapha yangondiyehla ndiyabuya. Ngethemba lokukhangela amagqotsi nazanye amakazi bezikhona ngoba bekubi khange kulunge. Avonini tudile man. Achu wena ndizawulungisana nazo ezantombi. Ayonto inzima liya abantwana ngabami wena. Umntwana uyawuza kuphoxe wena noba mhlawumbi uqhubeke wawa. Fumanise uba ke hayi uyabizwa esikolweni kuthiwa hayi ulwile uyubuza uba ngophi beqala uphi uqala. Mna naze ndithi umntana wami ebethi ebeqaliwe ndibe ndibuza uba ke ngoku ubusilwelane ndifuna kanye uba xa beqaliwe makadlwele ingabi nguye oqala zilo kodwa hayi uzawuqhubela mna mani akuzuba kudala wena uzawulungisana ezantombi phinde ke ndikhangela uba ndizophinda ndiphume na okokugqibela kulo nyaka kuvale uba eli liyatshisa ilanga ehlathini. Avoni ndehle imimango mane namagama. Zonke ezo ndawo uzongena kule gqibelo emdaka kuba kaloku ndifuneka kweli cala kodwa ke ndilinde umvo wamazimbo. Ndiyayazi ukuba into ongenyaniso sizawuthathana wena ethubeni ndizawube ndizibeke ngoku kodwa ngoku make ndivubise amazimbo. Ndinayo ke inyama ebisiliwe yahlohla. Ewe wena ezi nyama zityiwa ngeendlela ezithile kodwa make ndithathe into ongenyaniso ngoku. Ndizawukwenza ngoku uzawufuna ndithathe into ongenyaniso ngoba la nyama ndiyabomba iyawunyibilika kudala uba ndicinga zanyibilikisa ngoku. Into yoba ndiyenzele la nyama ndiyikhuphe uyikhupha kwam yinyama yalabhokwa amanzi. Okwangoku ke ngoku idla ngokuphuma amanzi kwayona xa uqala uyipheka. Wena enzayenze ngozayibilisa ndikhuphe la manzi okuqala zonke izinto endidla ngozenza ndizenze zibonakala into okwenza. Kodwa ke ngoku indlela yokulungisa zonke ezi zinto yokukhawulelana ndikhabe ndihamba kodwa yona ndihambe nje ndibe ndiyazi uba iyanyibilika. Neento eziliqela endifuna uziqhawulisa. Ndinethemba into yoba xa ndibuye la nyama ilungile uba ndingayipheka ndiyibeke eziziko ndikhawuleze ndiyigqibe. Into ongenyaniso kangenzeka kakuhle ugqibela kwam nayo. Andiyazi ukuba sawubeka naphi namhlanje ngoku nje bandiphuma nje ndizawuphuma nayo kodwa ndizawuzama indlela yoba sikhawuleze silungisana ngoba kanti ndiphathele nazo thana ngofika nazo ndazibeka ndibuyile ngoku ezo nto ndazithanda ndizahamba nazo. Kwenye zezinto endifuna uziqhawulisa kukho ubisi oluthengiswayo ngapha ngasente xa ndiyolungisa into ongazenyaniso. Ufike uthengisele ubisi phaa olusuka enkomeni akhange limfaxanga akhange lenzwento uthi xa ulibekile livuthwe lawuvuthwa ufumanise uba liyehlukana kuba kwintloya kubekho amasi. Laa nto ke ithi ndicheba amasi ndishiya nentloya. Khawuleze ndilungise into yobana ngamani ndithi xa ndifika ndizazi uba ndiboni na uba ndingalungisa kodwa imozulu imbi apha phandle kodwa ke ndifikile ibinawo umoya ijikile ngo ndake ndithule into zam ke ndikhangela uba ndizolungisa into zam phaa phambili ndibuye ke ndihlale xa kukho le nto imane isethusa. imozulu yona ibimbi kha ndenze impazamo enkulu ndalibalisa presa ngoku izawufundekela le mibhiyo emibini. Okodwa ke ngoku mna ndingumntu wocoselelo xa ndibuye umva ezintweni ezingakhange zihambe kakuhle. Uba kukho into engakhange ihambe kakuhle ndifuna uyazi bisusela phi kwenzeka ntoni phi nini njani yonke le mibini encwadi ebhaliweyo. Into zamashwe ndilibele isapresa zombini komnye uphaa ke ngoku bephaa andiyani noba izawudubula ngokufana okanye izodubula ngokufana kodwa izawufundekela oku akukuhlanga ke ngoku. Dubule mani ngento ongenyaniso xa ndifumanise into enye ndabona uba apha zikhona izinto ekufuneka ndizazi uba ndizazincama ndizithenge okokutsha. Zininzi izinto ekufuneka ndiyithengele zona ezibucala eziza kwenza ke ngoba mayikwazi usebenza ngehlobo endifuna ngalo. Kulapho ke ndivele ndabona khona into yobana mandiyazi mani uba ndizawuzingela wazenandi ndizingela wazenandi qha ube kanti ndide ndafikelela kule ndawo ndifuna ifikelele kuyo le nto ongenyaniso. Mandiligwebe mandiliwezelele nguzenandi uzawuzingela ezinye zizawuke zihlanu. Ndiyaligweba mani ndiyaligweba ngelithi sisamazameni nto ongenyaniso safika entweni into yoba kule ndawo ndalathe kuyo kuyenzeka ngolu hlobo ndinqwenela ngalo kodwa ayililo elaa hlobo uzenandi ndiqonda uba ndimthemba ubhubha ngalo uba ndiyayana noba kungenzeka ntoni naphina nandawoni na ndiye ndifune ucupha xa umgama uthile ndifune uba
kulomgama uthile makabethe ngaphezulu kancinci ukwenzela uba xa sekulowa umgama abe kanti ubetha ngqo. Mandithi ke umzekelo sitha ngo-100 meters, ndifuna ku-100 meters uZenandi abe kanti uthe kratya kancinci ku-100 meters, abe kanti xa eku-200 meters ndinaso isikrokro sento yoba ndiyakwazi uthekelela uba uzabe esithi kule ndawo ithile. Kuyenzeka ukuba inqakwe udibane nayo ku-50 meters sagqiba ithatha indlela ihambe ibhenqa umthoba iyowuma le, laa nto iyawuthwala umsila futhi iyowuma le, sagqiba ikujonge ngolaa nto phaa mhlawumbi seyiku-150. Ndiyayazi ke ngoba ndiyakwazi uyibalela uba mandithi ke ngoku le ndawo bendidla ngobeka kuyo uZenandi ngolu hlobo ndithi kratya nje kancinci ndidubule ihambe iyohlala nganyani imbumbulu ufumanise uba isithonga sinye. Inyamakazi ithe jaji ukude, kodwa amaxesha amaninzi andifuni ugqitha ngapha kwe-200 ngoba iyaqala ke ngokuthethisa ubungayazi uba imbumbulu yakho iza xa iphumle kuwe yenzeni. Nam andiqiniseki. Uyabona ke ngoku into yenyaniso ndinayo into ethi mayime, zisekhona izinto endifuna uyithengela ezininzi eziliqela, mayikhime ekuzingeleni kulo nyaka. So uphelele kakade uzawufuneka ibe kancinci ecaleni ndiyithengele zonke izinto ndiyifunayo, ndiyinxibise ke ngoku. Ugqiba kwam uyinxibisa ke ngoku kulapho ndizayilungisa kakuhle khona. Okwangoku ndizayigquduzisa, ndizawuyenzela igama elibi gqithi, ndizawuyenzela igama elibi uba ndizawufuna uyinyanzelisa ngokuba mayisingele. Lenele labhadi nalo mayikhabe ihlala nalo. Okunye kokulandelayo ikhona endizayoyithatha ngoku intombazana kungekudalanga, ndilinde nje into ezimbalwa zamaphepha wena la abalindela bamaphepha emipu. Uba ke ndamfumana ke ndizayoyithatha le ntombazana. Okodwa uzawuzingela uZenandi ngoku kude kube kanti kuya kuphinda kuqala kulo nyaka uzayo ekuqaleni, ndibe kanti ndizilungisile zonke izinto zento ngenyaniso, ibe kanti ke ngoku iyamane ithatha apho nalapho. Kodwa nto nganganye izawuba neyayo indawo echazayo ngokuba ezi zonke zezento ngenyaniso, ezi zonke zezikaZenandi, ezi zonke umzekelo zonke njengoba ndisitsho ndizawuyenza ngolo hlobo. Uzakhumbula kehle umphanga wasala igusha ezimbalwa gqithi nto nayo eziyadolopha mani zinento etalayo engafuni ukwenza le nto funeka ziyenzile. Ndide nam ndibe nento endiqomba mandidolophe ndizinikele into ziyithandayo njengezaa ndawo kwanjiwa kuzo. Hayi foni kungene nto ungazifuni, ezi uzifunayo izinto azingeni. Ndikuxelela nje kusele lo mlumisi ungaka, kodwa ke ndandichana ke ngoku apha exesheni ngoba ngoku besendizidolophe kamandi zangena eziqela zingenanga ngoku zandichana kanye ezi ndizifunayo zingeni. Mphela ucaca wena phandle uba ndimkhulu apha kusathana noba kathandi noba uyathanda. Ndifuna uzikhawulezisa mani ndizigqibe uba nayo indawo endileqa kuyo ngaphandle kuyo upheka inyama, kodwa ngoku ndiyabona uba ndizulenza elaa xesha uba zindisokolisile. Mandize ndihambe ndiyomisa inyama ke ngoku. Ekumiseni inyama ke ndizabe ndihlele ecam kweziko ndithethe ezi zinto bendiqonda uba heyi zazindethusile kodwa zange ndizithethe. Uba ke eyona nto bekufuneka umlilo ube sisihogo, emveni koko ndibeke imbiza. Qha foni ingxaki yayikhona phaa inyamakazi yayinkulu kangaka. Imokamoka ke ngoku iqale xana ke ngoku le nto seyiwile ndafumanisa uba heyi le nto bendicinga uba mna yinto engenamsebenzi inkulu kakhulu. Okwesibini ndithe xa ndiyiphathe ndafumanisa uba inamafutha, andayazi ke ngokuba njengoba inamafutha mhlawumbi inevumba okanye mhlawumbi xa uyipheka funeka ukhuphe amanzi okuqala, andiyazi. Okanye namafutha nje bephuma nje aphuma apha efeleni layo nje bilifele nje noboya bunamafutha, ububambile ubuya isandla sinyitheka sinento enukayo ngathi yinkunzi ebhokhwe mna ndingatsho. Qha ke akabi nani ndaqonda mna qha into endiyithembileyo uba amadoda elala khona. Awu amadoda elala khona wena akho nto inzima, akho nto iza konakala, yonke into iza kwenzeka, nto nayo inqunqa kuyigibisela ulambisa. Ubhitya yona ibhityile kodwa zungxama ndizayidolopha, akho nto ndingekho mdala kuyo kusathana ngayo. Funeka qha uqale wenzele into yokuqala uba mayibile, ubila kwayo ukhuphe laa manzi. Sidla ngokukhawulela into ezininzi ngala ubilisa laa manzi okuqala uwakhuphe. Hayi ngosathetha ngamanzi, amanzi edolopha awandilungeli. Yabona ke ngoku xa upheka funeka uqiniseke ngento enye, amanzi edolophu ndafumanisa uba awalungelani nayo nantoni na kum. Uba ndiwatyile hayi isisu ntanga siyakhululeka okokoko. Uba ndike ndawafaka eqilikeni ndazama uduba ngawo uba ndithathe imula njengoba ndiyomisile papandle. Uzawudibana nalaa mula ifile. Uyabona ke ngoku amanzi edolophu anento eninzi endingayaziyo, ufike nencasa engathi ingaqhelekanga kodwa ibeke yabila la etanki. Imula iyafa xa uduba ngamanzi edolophu. Ndiyinto endenzayo ke ngoku ndiyakwazi ukha etankini mna la emvula angadibenanga nawo edolophu awele etankini, ndikhe wona ndidube ngawo. Xa ndipheka nawo ndiwakha wona ndigalele kuwo ke ngwenyameni.
lamanzi okuqala kusayiyeka nje uba mayibile xhaphaxhapha ithi xa iqala ubila uvune emveni koko uzawunonga ngezinto onazo wonke umntu uyibopha ngendlela yakhe inyama yabona kayibhityile mna ndiyizamela amanqatha kulandi nawo uba asele kodwa ngokoko ndehlelwa ngulaa mphanga wezinje amanqatha ndisenayo into endiyenzayo ke ndisebenzisa amafutha la entengo ndiwafake nawo amafutha athile andivele ndithathe nawaphi yabona ke xa seyigqibile ubila kwamanzi esibini ubomi bibuthamba uhlehlisa izikhuni zakho uzawufuneka zihlehle vuna izikhuni ayikho ngxaka lo izawukhawuleza ikushiye ngoxa usayiqhola ndiyawuthi ke ngona udibanisa zonke ezo zinto ndiyibophe ke ngoku emveni koko hayi ungadeleli into ehla ngendevu funa noba yintonini kwabantu ke baseko befuna inyama kwakufuneka mhlawumbi xa ndinenyama ube kanti uthetha nam ukwezi dolophu ndizawugqitha kuzo njengasemonti qonce ntoni umntu othi kum inyama ndifuna inyama into onoyenza nosondibambe ecaleni xa ufuna inyama qha ingxaki ke ngoku funeka siyazi into yobana ngaba xa sizawuthetha ngenyama mhlawumbi uzawube usengqushwa okanye uzawube usebhayi okanye uzawube userhini okwangoku okanye kuthiwe mhlawumbi ndiyenyuka ndijonge ngapha ngasenxuba eCraddock ndiyayazi ke ngoba ndizawukwazi uzana okunye nokunye ke uyandibamba ecaleni uba uFacebook uyakwazi undibhalela bucala okwangoku besatalwa ngubhele funi ngentloko enxakwe ngapha unayo nentokazi funi natala ngayo ufuna ubona lizwe lonke uqhutyela la makhe Come again. uqhutyela Hey, funding. La mic. Because it don't done so nice now. Come again. hayi khuleka Ifonini lo nyama besiyomba ngemigqala neebheki ngoba akafuna ukuphuma afuna ukudala thina ngalo mntu wakhe. Ondini inhloko enxaka ihlobo emandi ngalo xa seyibanda iyaya kule yehagu yesiqhelo ufika iziqhitsi eziya zinenyama ziphinde zibe nayo bayibutyeba ke lo nxako xa nangu ubhele phinde zimosha satya kakuhle. Hayi Fondini bese phambili ukuthi ngamandla ukuthi makukhale isiginci. Next. Ndiyeni asefumana ubhele ude ucaba ayizawuva ngaye okodwa afuna uchitha le fatyi madoda seyizele imagi kangaka. Teyo ubhele Fondini. Hayi, ujola. Ulele bodi. Asemhlewe. Hayi. Fondini wonke umuntu uyayazi le magi isusela kootata ke le nto utata wayithetha kakhulu into yale nto ndibomba ndiyihoya ngela xesha kodwa ngondi kuyiqaphela yabona na uhlukana nayo. kuthiwa i-men's clinic utye yona awunayo ityuka kuqhuba le nto. hayi phela lekuzilungiselele ukhangele kwangethuba akhangele Phela laa nto ithi funeka ukhangele kwangethuba ungaziyonkqonkqoza emizini iyathuma laa nto ngohlobo ethuma ngalo kodwa akucamba ithuma kangangoko. nabo bona uhlala buphucula Phele beka le kladika man. Yokuchitha lesijwejwe hlala. hayi Phele beka man phansi. Beka phansi uzazimosha. Fondini ubhele sephambili kangento uphelela lemvuleni kodwa kuthiwa zimbini into zalena. kuba zinto zimbini into zalento Uyatsha. uyatsha utsha ngapha utshena ngasemlonyeni ufuna inyama amabhule angayifuni njengewona izawuzike ngokubiwa iimpahla zawo Haza